Jumanakaru, ukhamaraki hermano secretario general, ukhamaraki hermanas, hermanos, jumanakaxa mesa directiva, uksa tuqinsa chikanchasipxarakta, jumanakarusa jallallt'atapxaraktawa.